Oke guys, balik lagi bersama gua di sini di game City Skyline lagi episode ke-17 dari series Lakeba Fiji Island. Oke guys, di episode kali ini sepertinya gua akan membuat water treatment ya dan juga tempat pembangkit listrik atau area PLT ya. Nah, jadi di area ini tuh akan ada area buat pembangkit listrik dan juga ada area buat water and sewage, yaitu kayak semacam inilah tempat pembuangan air kotor gitu loh guys. Dan itu akan gua buat di samping bandara ya, atau di pinggir laut, jadi biar air yang kotor itu langsung bisa dibuang ke laut gitu guys. Oke guys, jadi pertama-tama kita panjangin dulu jalan tolnya ya, yang dari arah apa airport menuju ke samping kanannya ini. Oke, ini buat jalurnya kita ngikutin aja ya. Kita ngikutin jalur yang sudah ada ini. Jadi kita pakai yang dua jalur. Karena kalau diganti ke tiga jalur lagi bakalan agak ribet sih. Jadi ya udahlah, kita bikin aja lah dua jalur deh kayak biasa ya. Take me up to heaven. Yeah, she got me reaching still. Oke guys, di sini gua akan buat intersectionnya ya, atau pintu masuk dan juga keluar buat ke arah ini ya, water sewage kita. Dan ini gua bikin simpel dulu aja ya, sementara kayak gini dulu biar ada akses masuk lah atau akses keluar. Jadi biar bekerja dulu aja lah.
Guys, di sini kita mulai membuat penampungan ya, penampungan buat air kotor itu. Jadi kita bikin kayak kolam gitu, guys. Kolam yang besar gitu. Jadi biar itu nggak langsung dibuang ke laut, guys. Kita buang dulu di kolam ini, baru kita buang ke laut gitu. Ini agak memakan waktu juga ya untuk membuat kolam ini. Jadi itu aja yang bisa gue jelaskan ya untuk menggambarkan tempat penampungan air ini, apa atau tempat penyuling, enggak penyulingan sih, ini tempat pembuangan ya, pembuangan air kotor atau air limbah lah intinya. Jadi enggak langsung gue buang ke laut, gue taruh dulu di penampungan kolam gitu. Udah. Jadi ya sama aja sebenarnya sih, sama-sama ngebuang limbah ke laut, tapi intinya lebih nggak langsung aja gitu, biar lebih rapi aja. Oke, kalau gitu langsung aja kita percepat videonya. Let's go.
We'll be right back.